Te kapa haka o Muriwhenua te tīma raki rawa atu o te motu katoa, ā, i tēnei wā nei ko rātou ngā whakaihuwaka o te rohe o Te Tai Tokerau. Nō te tau 2009 i whakatūria ai te kapa nei hei whakakanohi i ngā iwi o Muriwhenua, otirā o Te Hiku o Te Ika, mai Te Reinga i te raki ki Hokianga, whakawhiti atu ki Mangōnui. Nā, koinei te tuawhitu o ngā taenga atu o te kapa e tiaki ana i te mana o te rerenga i wairua ki Te Matatini. Kia tahuri ake tātou. Ko mātou ngā uri hakaheke o tō mātou tupuna Tapairu Muriwhenua, ā, ka mutu he kohinga iwi nō ngā iwi o te kāinga, Ngāti Kuri, Te Aupōuri, Ngāi Takoto, Te Rarawa, Ngāti Kahu, me kaua e waiho hoki ko Te Pātū hoki. Ko mātou ngā hakatinanatanga o ngā tino tumanako moemoea o rātou kua wheturangitia me te iwi o te nāianei. Ko te hiahia kia ngatahi, kia kite ake ai te tūtahi o ngā iwi o tēnei takiwā nei e rima e tū ana i runga i te whakaaro kotahi kia puta he kanohi o te kāinga. Tokomaha mātou e noho tawhiti ana i te kāinga, ā, heoi anō ko te ngako pea o tā mātou hokinga mai ki tēnei o ngā kapa, ko te karanga a te wairua ki te hau kāinga. Tokomaha hoki o mātou e noho ahikā ana, ā, hoi anō ko tā rātou e pupuri ki ngā tikanga me ngā hītori o tēnei kāinga. Ki au nei ko tētahi o ngā whāinga matua, kia ū tātou ki tā tātou nei Muriwhenuatanga. Otirā, ko tētahi atu, āe, e tika rā, me, me, me pono taku kōrero, kia whai wāhi atu ki te mātangirua, kia whakakanohi i te Tai Tokerau nei hei kanohi mō tēnei iwi, nā reira, āe, koirā. Koirā tā mātou hiahia kia whai wāhi atu, kia wānanga i aua kaupapa, kia mau pūmau ki ngā kōrero o te kāinga, ā, ka mutu kia, kia whakapono ki a mātou anō me ā mātou ake kōrero. Anō rā he kaupapa mō tātou mokopuna, mō ngā tau kai mua i te aroaro, nā, ka waiho ki a rātou te whakahaere, te, te kawe tonu ēnei mahi, ēnei kōrero hītori, ēnei kōrero whakapapa, koirā te mea nui.